Olanları duydum. İkimiz de obaların geleceğini sırtladık abi. Bundan kaçamayız. Ancak birbirimize destek olursak obalarımızı düzlüğe çıkarırız. Eyvallah. Lakin senin çadırında huzurlu olman gerek abi. Eğer huzurun yoksa atının eğrinin üstünde de huzur bulamazsın. Ve senin bir evlat sahibi olman gerektir abi. Tıpkı benim de bir an evvel bir avrat bulup evlenmem gerektiği gibi. Duran. Duran. Hay. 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 Duran. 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 Beyim. Beyim iyi misin? Rahmetli eşin yine rüyana mı girdi bey? Hiç çıkmadı Aytolun. Hiç çıkmadı. Seninle gerdeğe girdiğimiz günden beri ne doğru dürüst uyudum, ne de huzurla uyanıp yeni bir güne başladım. Gözlerimi kapadım Duru. Açtım Duru. O gece sofrada Beyim. Beyim. Beyim kokla. Kokla. Hangi gece? Ne oldu o gece? Duru'nun kalbinin durup oğlumun kolları arasında öldüğü gece. Allah'ım günahlarımı bağışla. Beyim de hele derdini. De ki derman olam sana. Bunca vakit sana diyemedim Aytolun. Neyi diyemedin beyim? Duru. Öldüğü gece sofrada ikimizdik. Bana bakıp seni söyledi Aytolun. Ölmeden evvel ağzından çıkan son söz senin adındı. Gözlerimin içine bakarak bana Aytolun dedi. Ama neden? Benim adımı neden söylesin ki? Biliyordu Aytolun. Her şeyi öğrenmişti.